ungil el ita sils el mo er a rokui el chad er a Belau el kuk mlo sebechir el tune in el mei er tia el program er a TMC er a Kausisechakl. E kmal ungil a rengmam el mo sebechel a Minister er a Education el kongei me aki kuk ongtil el mei er tiang me ng kede kuk mo mesaod er a tekoi er a omesubir a rengeleked me a tekoi er a skuul er a beluu er a Belau. Ngka a mla mo ta el rak er a lemei. Me aki kora omdasu el uasei ng kuk mocha ulebengelel a rak me ng kuk lemei me kuk review aika el tekoi er a skuul. Ng di uchei er a debo er a kbeskau a olkiung el Minister a kot e ng soak el ouchais er kau er a tekoi er a beluu el kirel a tekoi er a education. A rechad er a Belau a ungil a rengrir er a program el mla mekedmeklii me ng ngar er ngii a ngeleked el mla tuobed er a skuul er a Cuba, ng ngar er ngii a rengeleked el ngar er a Bill Gates Scholarship er a Ngebard, ng ngar er ngii a rengeleked el ngar er a skuul er a Taiwan, dirrek el toktang a mla tuobed. Me a kumdasu sel dodai er a tekoi er a skuul el bla mekedmeklii me a rengalek a klou a techellir el mo melemolem a skuulir a kmal klou. Ak di medengei el uasei chelecha sel kuk medechel el ngerachel a diak el ngerchelel a skuul, ngerchelel Belau el uasei me sel letuobed e te mo er. E se kuk diak el ngerchelem, ak di soak el mereng a sulel a education el se kid el teletael, e ng ngar er ngii a betok el tekoi el kirel a skuul el kumerang el uasei ng sebechem el kuk odereder el mo er a rechad er a Belau el rokui me ng a kot e me knguu tia el techall e kureng er a ungil Christmas el eko er a Ministry er a Education. Me tirke el blak a rellii el sensei me a rechad el dedak el oureor el mengetmokl er a rengeleked el rokui el melatk er a klukuk er tir. Se kid a most important part. Me ak kmal mereng a sulem e kbeskau a olkiung me a kuk ngar er ngii aike el mo omdasu e ng sebecham el odereder. Tia el program er kid a ua di dekora Kausisechakl kid me a buai el uasei a skuul ng kirel ker. A re parents a ngar er a ngerechelir, me a sensei a ngar er a ngerechelir, me a Ministry er a Education a ngar er a ngerechelir. Uaisei. Ka me di debo er isei e kbeskau a olkiung. Ak mesulang, mesulang e Senator. Ng bai, ng soak el omuchel e de, tia el umerek el sandei e ng ngar er ngii a babier el kim lilechesii el otobedii er a newspaper. Tia uchul me aki ultobed er ngii, ak kora ulemdasu el uasei ng mocha temel a Christmas. Me a beches el rak me ng mo ulengull a skuul. Ngii a uasei ngii a mo ulebengelel a skuul er a kuk el a rak, e kede mengiil el mo January 7 e ngii a kuk mo omuchel a skuul. Sel babier el kim kldmeklii el mo er a simbung a mle babier el mo er a rechedam me a rechedil. Me a lechub e ng tirke el chad el oungerachel er a rengalek el ngar er a blai. E aki kmal mla mes aika el mla mo merek el rak el aike el uasei ng ua chelitechetir a rengeleked. Chelitechetir a rengeleked er a tekoi er a omesubir. Me a betok el tekoi, e sel kuk di mulsaod er ngii er a chelsel a simbung a kmal di mesaod er a tekoi er a omenguiu. I see. Oi. Kede ngar er sel tekoi er a omenguiu, le kemam a kuk chad er a skuul a ki oumera el uasei a rokui el ngalek el me di soiseb er a skuul a sebechir el mesuub el mo er sel tkul er bab el sebechir. El uasei aki mekerang e ngoititerir el mong. E ng di lsekum aki kmal ngoititerir el mong, el tia el skuul el rokir a ngoititerir el mo er seikid el high level. E ng diak el sebecham el melemolem el mengetmokl er ngii a lak a ikel commitment er a chedam me a chedil. Kmal diak loureor. Aki mo er a ikel tkul er bab el sebeched er a 8 o'clock el mo 2:30, e a ngalek a mo remei, ng 3 el klok el mo 8 o'clock er a bo lekukuk, me a le weekend, e ngkang a obengkel a delal me a demal. E mengesang er kemam me ak nguu a laptop el nguu msa me ng mo ousekool a ker. Ng diak, kemiu a uchul me ng dirrek tirka, uaisei, e le sel ki mo mesa, sel babier el tilobed a, ng diak el betok er ngii a kmal di uldesuam. Omesuub. O, ng omesuub. Aikang a research study. Uaisei. O, me aki kora mo omdasu el uasei ngera el level er a omeluches. A de kudmeklii el kora simbung, ng sebechir a rechad el chuiuii me dengelii. Le ng sebeched el uasei, tirka el ua ta el suub a ngerang, me a subii tiang, me a subii tia, sel ngar el mei, advice el mei er a ua kid er a ministry er kid, me a resensei, me a rechedam me a rechedil el uasei, aika kid a omkedmokl. Tirka el ngalek a domes a techellir, e klou a techellir, tuobed er a high school, Tobed er a college. I see. E mo ungil chad er a buai, e mesiou er tia el beluu. Tia kot el ngar er bab el dongu er a skuul a omenguiu. Sei, kede omuchel er sei. Di tada. Di tada. Oh, I see. Me e sebeched el rullii. It's within our control a tia el tekoi er a omenguiu. Ng diak el sel mo omes a tirka el betok el chad el mesuub aikang, e. Tia el tekoi er a omenguiu, sei a kot el klou a ultutelel el skill a lechub e ng duch el ngalek a bo lodengelii, me a lechub e ng kot el ngar er bab el teletelel a omesuub er a ngii di el omesuub er a chelsel a skuul. Ngar er bab er a tekoi er a social studies, math, English, a omenguiu. Tia a uchelel a rokui. I see. Me le ng ke mekerang e mo mesuub a science, a omtitul el menguiu. Mo ke di orrenges, le lsekum ke mo meduch el meluches a kot e ng kirem el mo meduch el menguiu. Tia a uchelel a rokui el tekoi. I see. Ng ua ikel blo el ki mo saod el uasei sel, aki mla mo medengei, ki mla mo medengei el sel lemei tirka el, ki mdak el oureor, tirka el researchers me a scientist me aika el donguiu er a bek el taem, le kede mo member er a betok el chad, e. E sel lemei e ng uasei, ng di kot el skuul a ngalek, aika kid a kirir el kudmokl. Me a kirel di kot el skuul, e kom mla, ngka el ngalek a mla mo meduch el medengelii a ABCD, mla mo meduch el oldak, mla mo medengei el uasei a ngera me a ngera bo ldak e ng ua ngera otor er ngii. Ng ngar er ngii a term er a coding, e, ng ngar er ngii a term er a ngebard el ousbech er ngii. Di sel a dart el klebesei el omuchel er a kot el skuul, e a dart el klebesei a nguu a first me a second quarter. El a longeua el ureor, e ngii a end a second quarter er a skuul. Ng mo kirem, ng mo kirem. Ng mo meduch. Tirka el mo meduch el mo. I see. Tia di mo er aika el mla mo merek, aika el mo merek el ongedei me a ongeua el quarter, el uasei, okay. El ng fluency. Mo ua retel a ngera el longuiu, ua kid sel longuiu el meklou el chad. E aika el longuiu me te medengei a. Sei kid a comprehension, e. Te medengei aika el longuiu, e sei a klou a ultutelel, e sei kid el a. Ng ngar er ngii a tekoi el omekedong er ngii a, me a rechad er a skuul a kmal ngelii tia el kldmokl a kmal mengeteketang, Bloom's taxonomy. Tia pyramid, e. Sel kot el eungel a di remember. Ke di memorize. Sel kot el ngar er eou el bedengel omesuub, e. October 1st, 1994, ngera el sils? Tia independence a ureor er a Belau. Ngii di el tekoi a rengalek er chelechang a di mo er a mesil. December 25 a Christmas. O. Me a lechub e ke mo er a internet, ke mo medengei. Aika el dulu el uasei ng di surface. Ng di cut and paste. O, aika, exactly, e. Me a diak el soal a rengalek er a sel lorael el mei er bab, e tirkang a mo analyze, o start el omdasu, okay, tia el tekoi el kiliuii, tia ngera belkul. Ngera ng rullii el mei er a klengar er ngak. Ngera kora beches el uldasu el sebechek el otobedii el kirel tia. Me a di ngar er a omenguiu, e. Sel, le, a uchul me ak kmal mlo mesaod er sei el tekoi er a omenguiu er a sensei. Ng mla tuobed a betok el bedengel omesuub el uasei, a lsekum a ngalek a bai, a lsekum ng mla mo ongedei el skuul e dirkak bo lemeduch el menguiu, me a lekekerei a techellel, tobed er a high school. E ng ngar er ngii a one er a quote el mla er a chelsel, e ng di dimlak kulsiseb er ngii, one er a tirka kid el professor er a one er aika el meklou el university a uasei, if you're poor, you better start reading. Or if you were born poor, e ng kirem el omuchel el menguiu er chelecha el sils. Oh, I see. O, le sei mo sup, sei a di er a klengar. Yes, a kmal uaisei, e. Le ng diak di tekoi er a Belau me a tekoi er a Merikel. Tia el ki mo ngetmokl er ngii er a ministry er kid a diak el beches el tekoi. Tia el tekoi, ng diak el beches el tekoi. I see. Ng di kede kora, kede mla mo kesongeterir a rengeleked er tia el, it's a blessing and a curse, tia el internet me aika el dengua el rengeleked a kuk ua di beldoi. Diak el controlled. Exactly, e. A ober a skuul a ki control. Ng uaisei. Ng di sel tutoring bo rei, e a average time er a day a 7.5 hours er a day er a chad el chelebangel, teenage, chelebangel er tia el klalo. Game er ngii. Ng ikel rokui el 7 hours er a day. Every day. So, kede melasem el mengeroid a rengeleked er sei kid, me ng ongit a mlo er a rechad me a redil el uase ka me, e mo olsisechakl a lak mo onguiu el mo er a ngelekem, e mdu er ngii me longuiu el mer kau, e mo lasem el mesebechokl er tia el lomenguiu er ngii, o lasem el oliuid aika el meklou el tekoi el ngar er a chelsel a uchul me ng aki mlo mesaod el uase mo ousbech a simbung. Klou a ultutelel a dousbech er a simbung, le a Belau a kot el mechesang el luches el buk. Uaisei. Ng di a diak el betok el chedam me a redil a sebechir el mechar. Sel dousbech tia el $1 a. Oi. Ta el Sunday. Yes, me ng sebechel, le ng ngar er ngii a tu el tekoi sel ki mo ngedecheduch er a sensei me a rechad er a ureor, el uase ng di tu el tekoi a derurt er ngii. Mo lmuut er a ngii di el tekoi el omesuub er a beluulechad el derurt er ngii a population me a context, e te ngera el chad e kiei er ker. Ng diak sebechem el omesuub er a California el mei er a Belau a ua ngii. A uchul me ng ungil a newspaper, aikang a di tekoi el ngar er a chelsel Belau. A uchul me ng ungil a newspaper, sel lorael a ngalek el meklou, e a kerim el mo er ngii a uase, tia mo omdasu e ng kora mera el tekoi, tia el losaod er ngii. Le ng ngera tekoi me a, ngera sel tekoi, don't believe anything you read, ngera kmo, or anything you see. Anything you see, anything you hear. But ending, aikang a localized story. Part er a klengar er tir. Yeah, every time sebechir, a keyword a se sebechir relate, identify. Mo ngar er ngii a belkul el mer ngka el ngalek, e. Sei kid a uchul me ng sel ngar er a reading, kede di uase mo nguu, mo nguu, le ng le de bo er a personal experience. Ng ngar er ngii a mesaul a campus ngkang a mle ngiluu sei kid el letter. Ng post er ngii er a social media. O. E ngii a me dmu me a ngalek. Ak mo mesa. El kuk mesaod a story er ngii. Uaisei. Story er ngii, story er ngii el kemam. Longalek, e. Le lorael el meklou e, ngka di mekekerei e aki di menguiu el mo er ngii. Ngka kekerei, tirka bo. Me ngkang a lorael el mei er a skuul er a elementary, e aki okngebed a ikel rokui el buk er a library. The public library. O, dikea rolel me aki omuus. 7, 8 grade, e ngii a mla chemuiu a ikel seven el volume er sel buk er a Harry Potter. Aike ngar er a 700 pages a. Uaisei. 9, 10 grade, e ng chemuiu a ikel three, 500 pages el volume er a series er a Twilight. Aika. Me ngkang a bechal 10th grade, aika el class er a English a mla mo boring. Mla chemuiu el rokui. Ngkang a mla lengelakl er tia el, me te di omsa book report a se bo mle meruul aika. Me ng sei kid el mo er a rua science, el mo er a ngii di el subject, di el bechal a mad e ng kmal melai er ngii. Ng kuk kmal mlo invest er tia el tekoi er a omenguiu me a ngerang, e. Ending, by the time el ngar er a 5, 6 grade, e ng mo mededaes er ngii. Ng mo diak ki mo ruul homework er ngii. Ng mo sebechel ngii. Ng mo start el independent. E sei kid sel soad a rengeleked a rokui a lebo el reach er ngii. Le, e lak ki medengei el uasei, ngke ngar er a currently ngka student me ngar er a skuul, e. Graduate er a June. E ki medengei el uasei ngkang a chances er a success er ngike el ngalek a klou. Klou. O, me sel tuobed a skuul, a se diak, e ng kmal di kau. E, o, e ng kau me tmuu er a Facebook e comment. Kirel tia el. E ng uasei. Ng oureng a sulel kemam a Sali el uasei kmal mesaul for the gift of reading. Exactly. O, what a way to give that gift el mo er a parents a holiday season. Okay, kale stop er tiang. Interesting. It's a very interesting story. Le ng dimlak a internet, if I may say. Dimlak dulak er a beluulechad el ua chelecha el sils. Uaisei. Se er a dokur a beluulechad el mei er chelechang e ngera mla affect er ngii er a rengalek er a skuul er a Belau el rokir? Ng mo diak a endurance, e. One. Bo el se grit. Ng mo diak a ngalek, ng mo diak el, Ng mla mo restless. Oi, ng mla mo diak el sebechel el ngar er ngii sei el concentration er ngii el uasei, oi, tia ungil er ngak, tia mo klungiolek a ta er a klebesei, ng mla mo diak sel support group el ngar er a blai, e ng uasei a rengalek structure, e. Alii, tia kid a taem el kirem el menguiu. Tia kid a taem el kired el kuk a dedu. I see. Ng kirir a parents el dirrek el prepared. Oi, tia ng mla mo babysitting instrument. Ng mla mo ngar er bab er a bebil er a delengchokl tia el internet. Oh, yes. Tia, there's no question. Kirel sei. Ng kora mo interesting, ak mo nguu a survey. Oh, I see. Oi, ng di a Ministry of Education a dirkak a ta el meruul a kora, ke el kmal dul a sel meklou research study er a chelsel. Ng di kede mo mesa, me a bai mla mesa aika el betok, e mla mengedecheduch er a parents, me a resensei el uasei ngera kora osengir er tiang. Ng di tilechakid el molekoi er ngii el uasei a rengalek a mla shift. Oh, I see. Attention er a ngalek a mla shift. El mo, a parents a diak el catch up with them. No, kmal. Er a bebil er a taem a kumdasu el uasei, correct er ngak a lsekum ak mistake, ng di kuk uasei, a rebebil er a parents a omdasu el uasei tia ngosuir ngka el ngelekek el mo ungil. Oh, I see. Me te di mecherei me ng mo er a ngii di el apps e oto a ngii di el game me a ngii di el ngerang, el diak el controlled. No. You know, tia kid a bai kuk domes er ngii el omesodel er sei a uchul me kede meruul sel babier. Oh, I see. Tia el internet a diak losisechakl el mo meduch el meluches e menguiu e mengedecheduch. Me a diak, diak. Yeah. Movie, movie. Ngar sel tekoi er chelechang el losaod er ngii a tuase. Kid a mla mo soiseb er sel beluulechad el soad a instant el gratification, e. Mo soam a, ng diak sebeched el mengiil, mo tutau e melim a kohi. Oh, I see. Ng kirel se soam a kohi el all time. Me a rengeleked a mla mo uaisei, e. Ng mla mo diak sei kid el parents a mla rullterir el mo uaisei. So, sei kid a, sei kmal meklou el Chimo el challenge el medechel. Klou el ongit el mo er a, well, ng locha sebeched el uasei, Senator, ng locha sebeched el uasei aikang a ikel bebil er a rektel a society el merael el mo ungil besul. Development society, aika kid a part er ngii. Me ka le di kuk el kmo, aika el a mla mo ongeru er a rak er chelecha el administration, e ongelolem er a rak el minister. I see. I see. Tirke el mlo kot el skuul er sel omkot el mo minister el mei er chelechang. Are they prepared er a Belau el rokir? A lsekum ng tilecha me a klou el ker. Ak uasei a sensei te mle prepare er tir el mo menguiu, me a ngalek el ngar er a Koror Elementary School, ng osisiu a omenguiu er ngii me a ngalek el ngar er a Peleliu Elementary School. Oh, yes. Me a ngar er a Ngerchelong, me a ngar er a. E le tia kid, aki kmal mlo omes er ngii, e le ngak a mlo soiseb. Ak mlo soiseb, e le ng kmal betok a rechad el kureng a sulir, le se er a bo ksiseb e te kmal mesaul a ngar er a ministry el kilengei er ngak, accept er ngak el soiseb. E ng di sei kid er a kbong, e ak mlo soiseb er a April er a 2014. E ng di kmo soiseb el uasei ngak a diak el sebechek el mekerang, le lsekum ak kmo mekerang, ak mo micromanage er a. I see. You know, there's 150 years of experience er tirka el director me a chief el ngar er ngii. Me a rullii a uchei el mei el mera el mle ungil a ureor el ongedmokl er ngii. Me aki mlo omes a data, e. Uasei, okay, ua ngera a omenguiu er a rengalek, ua ngera a omeluches er tir er a test result. Aki mlo omes el uasei, okay, aika kid el rak el merael el mong, te ua ngerang. Se aki mo omes er ngii, e a bta el mo kora telkib el answer er a question er kau, aki mlo medengei el uasei tirka el ngalek a lmechut er ngii a omenguiu. Omenguiu. Diak di lomenguiu, te kora omeluches, me a te kora tia el mengedecheduch. A te kora mondai, so a te kora mo, a lsekum a ngalek a argue, a ngka medengelii a rengul, a rengul e ng uasei a kultuil a ngerang, oi, se kot el ungil tekoi. Mla chuiuii me a debate a merael. Yes, kot el ungil tekoi, ng di sei kid, e. Kmal every year ki mo omes er ngii e sel chelitechetel a rengeleked a menguiu. A uchul me ng sel babier a, it's more than that. Sel babier el tilobed el mong, a kuk kmal di mla er sel ongit el mo er a parents, di ng kmal lmuut el betok a ureor el kedmekill. Ng diak di le bo er a sensei. Le aki oumera el uasei, a lsekum a oungerachel er tia el ureor, me a let's say, sensei, e a lechub a principal, me a lechub a ngak a mesuub, me a rengalek a mesa kemam el mesuub el dirrek, sei a kot el klou el powerful el role model. Exactly. A lsekum ke mesa chad el ngka ngar er a kora kirel medengei a betok, e ngka a dirk mesuub. Dirk mesuub. Ng belkul a se ng diak, ngak me ng kiram el dirk mesuub. So, ak mo ngar er a blai sei kid el kora mentality, sei kid el kora uldasu el uasei, a chedam me a chedil a ngar er a blai me te dirrek el dirk mesuub e oker. Le kmedengei el uasei ka, even me ng ua di ngar er a uasei a rengalek, ka mle mo sisechekl er tiang, a kora soak el mesuub. Ng di otobedii el me sisechekl. Yes, e se mera el uasei ka bai oklau. E ka mo kuk sa. Uaisei. Sei kid e, me aki ulemes aika kid el data er a tekoi er a English, a tekoi er a math, me a science. Aika kid a again, reading, math, science. Aika el beluu el chad aika kid el three el test. Sobecheklau er a klengar er kau. Yeah, ng diak a mo, aika kid el kldei. Me aki mlo omes aike el result er a rengeleked. Aki mlo medengei el uasei tia kid el tekoi er a omenguiu, tekoi er a omeluches, aika kid a uchelel. Sel babier, a uchul me aki mlo mesaod er a, le tia ngar er ngii ngike el toktang, toktang er a, ka lilechesii a buk el Kawande, ngka surgeon, general surgeon, ngka uasei. Interesting le ng uasei. Ng diak a, ngak, kom se ngak el di mo melekoi er a ngklel ngii le, ika me kuk obes el uasei ngera. Interesting el chad el uasei. Tia el ngar er ngii a three el bedengel a problem er a beluulechad. Tui er a betok el three problem er a beluulechad. A one, sel dulu el uasei simple problem. Ke di nguu a sum sam el ke bake er a cake, bake er a cake, ke merekong, ke di nguu a recipe el me bake er ngii. Serious, e medengei el uasei tia mo cake. Repeat the problem. A complicated el problem, a ikel ua tituak el problem. A sum ke meruul a rocket el mo er a buil. Klou a techellel a betok el mekekerei el problem el do require a team. And then, ng sel ongedei el complex problem. Uasei a complex el problem er a beluulechad a diak a mo ua ngii el uasei el mo mekerreu er a ngalek. Sei kid sel, le, e lak mkuruul a ngelekem, ngka el chimo er a ngelekem el mo ngar er a, uasei ng diak ngka el chad. E ngii a kuk mermang a chimo, diak sel kakerous a urulir e modengei el uasei, a guarantee el uasei tirka mo ungil chad a ta el klosir. Sei a ki melebangel er ngii a ministry, el uasei ng kakerous a klechad er tirka el ngalek er sel beltuu. Me aki, a uchul me aki mo er a blai. So, me ng medengei el uasei ng ua ngera delengchokl er a blai. Ng ngar er ngii a temel mesuub, le ng betok a rengalek el uchei er a lebo er a skuul, e tirkang a mla merael aika el stoang el deliver a makit. Me a deliver a makit er a rechad er a blirir, le ng sei a klekengii a rechad er a blirir, e merekong e kutmeklii e mei er a skuul. Me a beluulechad er ngii a lmuut el klou er tia el omesuub. Ngera temel ngii el ngalek el mesuub? A kesus e ng milkedmokl a klekedall el kirel a omengetmeklel a makit er a makit er a tutau. Me ng structure, routine, le ki oumerang el uasei aike el omlea priority er ngii, aikei a mo mekedmokl. Me a lsekum ng omengereker a priority, ngka el ngalek a diak bo lsebechir el mo medengei a subelel. Ia, e ng siik er sel kot el beot e taba, e priority, tekoi er a omenguiu. Ak kumdasu el uaseng kom kmal rirellii a ungil ureor. Le ngak a ngamla. Ke mengedecheduch ngak a di lmuk, ng di ngak a chiliuii el rokir. Le ng ak dirrek el oumera el uaseng ngak me ak mla mo klou el chad el mla mo ikang e tiang a kuk ngar bab er ngak el tekoi. Le ng diak a lemei er ngelekek, e te mla mo grandchild er ngak me ng ak mesiik a. Me ng diak ki mo nguu, ua ki dirrek el di own er tia el notebook e nguu, ngera ngklel e nguu el msang. E ngii a bai kmo ngak a se tia a tik, lmuut el mo er sel ta er a program se kid a soak, e ua lak a kora urge er ngak el uasei, a le rengalek e bai e mlengesii. A kumdasu e se kid a ua el message er kau el mo er a rokui el parents el uasei, bo donguiu kid me tir. Tia kid. Ngar er ngii a four tekoi. Uasei kemam a chad er a skuul a uasei ngar er ngii a qualification. O, aki mo er a skuul so we get qualified, e mo sensei. And then ngar er ngii a experience, ngak a okedei el rak. Uaisei. And then, e merekong e ng di tia kid el ureor, e kemam a kumdasu a resensei er a beluu er a Belau a rokui tirke el kot el most trained. E tia el training a diak el kirel stop. E ng di sel di nguu a ika el kldei el tekoi el mei, e lak tia kid el kmal di kmo merek el mesaod er ngii, e ng diak bo loureor el rokui, ng diak a discipline er kid. Ng diak el sebechem el kmo er a ngelekem el uasei le ka dirrek el kora mo tekoi el mo lio, e ka dirrek el uasei, a le ng kmal dirrek el ngalek el lak. Lak longuiu. Aika el lak parents. Aika el lak. Ng kirel mo ngar er ngii sei kid el discipline el uasei, oi, diak. Ng lsekum ak merek er ngii ng kirel a ngar er a medal el taem e me tura tirka el ngelekek el uasei me mo osiseb a ikel tekoi el sebechel ngka el ngalek el mengitakl. Uaisei. A ta tia el ongitakl a dirrek el kot el ungil e ng mo medengei a word. Me ng mengedecheduch, a lsekum di ka ko longuiu, e me di longedecheduch, e longitakl. Le sei te uasei ng build er a language, me a skill. Le kemam a kot el soam el tekoi, a education. Diak a di chimo el sensei el lak mdelii tia el lak lodengelii a belkul. Scaffolding. A scaffolding a ikal sel doruul a blai. E meliak er ngii el mo. Oh, I see. Sei a ki mle ngii, e kot el skuul a ngar tia kid. Sel lorael el mo eighth grade e ng scaffold, e. Me tia el tekoi a di merael el mo complex, e mo make sense, e ngka el ngalek a mo sebechel el ousbech er ngii el tekingel. Ng di sei kid. Ak mo ngar er ngii a beot el rolel me ng sebeched el bek el kebesengei, e de kora rullii a sample el merael obliil. Me a lechub e Minister, e di mrellii me mki mo er ngii me le ngar er a obliil. Tia kid el doruul er ngii el terung, me er a Kausisechakl. A sebechem el rullii a program er a education el maybe 5 minutes. Or aki volunteer play er ngii el mo er a rokui el chad er a every now and then. A dolekoi er ngii a se mo omes a obliil. Mo isei. Kede mo er a obliil, el ua de campaign er a house to house, e. Sei a kmal de meduch er ngii. O, kede mo er a obliil, mo el kuk di mo story. Ua sei a, ng kora ua ngera schedule er a. Mo isei. Ka longei skuul el ngelekem. Ngera kora temel er a bek el sils. You know, unfortunately, a ng kora mekngit a uldesuek el kirel sel, e ng ua se kelel lak a temir a rechedam me a rechedil. E tia kid el omerek el ngar er ngii el dirrek, e me ngka sel, part er sel babier e ng kora ngar er ngii el sensei el ngar er ngii el kmal meringel el olengit er a parents el uasei, aki kmal medengei el uasei ke kmal mechesang. Kede mla nguu a chelsang el mo er bab er a ngka el ngelekel. E ng di ak kmal beg you, please, please. Mesa temem. Mesa temem el ngka el ngalek me longuiu. Alii, sel study meruul el mo er a 6,000 el ngalek er a skuul, el kot el ngar er a kinder el mo er a ongedei el skuul, me a 1,000 el sensei. So, e se er a letobed, e ng tobed a tekingel ngike kid el sensei el olengit er a rechedam me a rechedil el uasei mle mesa temem. Sei a temem. O, kmal mechesang e meringel oureor, e di kulengit el mesa tekib el taem, e mo osisechakl a ngelekem el mo menguiu. Se kora diak el sal kmal. Diak a kumdasu, ak medengei e Minister el uasei tia el, a uchei er a, se er a domuchel ak medengelii a tekoi er a skuul el mla mo telechekl er a bek el household er a beluu er a Belau el kid a omes er a rengeleked el mera el mo ungil. Diak, se diak, se kumes er ngii, a rengeleked el rengalek er a Belau el rokui a bai ngar er ngii a chimo el tekoi el blo dekerekikl er ngii, kede dirk mesaod er ngii, tia el kuk mla mo ngalek er a Belau. Le ng tia el osisechakl el mo ngalek er a ngebard a bebil er tir a di meduch el melekoi me te tuu el menguiu. Me tia kid el moruul er ngii a kumdasu el uasei ng klou a belkul e ng te betok a remekekerei el parents. Oi. E tirke el parents el blak a rengrir el osisechakl er a rengelekir a diak di el because e te ungil parents. Te ngiluu er a remekekerei el me meklou. Se er a remekekerei, tirke el ulekum ngera el tekoi, tia family tree er a parents el tirka el rengrir a rengelekir. Ng di chelechang kired el uasei ng mla mo er ngii a social media, e kede mo sebeched el share. Me sei kid el ua el babilengei me mle soak el ngoikau el mer tiang, a kired el rechad er a Belau el mo medengei el uasei a lsal betok el taem e kau sel melekoi el uasei ng di tia kid el tia Belau a kuk lechiuii. That's about 20 minutes. Oi. E kede oker er ngii el uasei ngera ke chiliuii. Uaisei. E ng osisechakl a rengeleked me te mo prepare tir, kirel a klou le kid a kired el prepare kid el kirel a next generation. Ka choice er ngii. E le sel, dirrek el ngar sel babier, interesting e ke mla dulii. Aki olengit el uase me mei el chelsel kmal kekerei el okolem el buil. 1 hour. O, 60 minutes a chelsel a ta el sils. E le ki mo okedei el bung, me a lechub e ng okoam e eim el bung er a skuul. Oi. El olsisechakl er a ngalek el menguiu, e me a lechub e longuiu. E kau nguu a 15 minutes a blai. 60 minutes a day. Yes. A lsal kmal kedeb, 60 minutes minimum, e. Me ng sebechem el nguu a 15, me a lechub e ng 30 minutes a parent. Ngka el ngalek a menguiu er a skuul, el mei a parents me ng dirrek el longuiu, me a lechub e ng menguiu el mo. Ngka el ngalek a mo se tia klou el teletelel. A lsekum te meruul er ngii a sensei er ngak. Le tirke el, ka kid a di medengei el uase a tekingir a sensei, a telkib el kora ngar er ngii a rengeleked a orrenges a tekingir a sensei er a lorrenges er kid. A teacher er ngak a di lo. Te, me a sensei a kmal ngar er a mei er a rengeleked. O, a dang. Tirke el ngar er a mei er a rengeleked, me ng kirel a parents e ng mo medengei el uase a ngeleked a kmal honest el mo er a teacher. El a se er a 2015. Because a ki umes aika el result er a rengeleked. Me aike el 2015 e ngii a mle start a student journal. Rokui el ngalek er a public school, er a kot el skuul, el mo er a 12th grade a meluches a bek el sils. Te meluches a journal, kirel a ngii di el ngerang. Tekoi er a Belau, tekoi er a Merikel, e. Me ng ngar er ngii aika el tel, ng ngar er ngii aike el meder. A se a kesus a kim el ngerang. I see. A demak a di oungeroel. I see. A rechad a ngar er ngii aike el bebil, me a mo kora mekngit a rengud er tir, e. Ng ngar er ngii ngike el ngalek el kemiu el luches a ngklel a Ngikel. El uase te ngera medengei, bek bedengel a Ngikel, te ngelekir a rechad er a omenged. Me ng kau se ng ngar er ngii a keremlal, me a ngera, me a illegal, me a ngera, me a ngera. Te mla honest a rechad. E ng ngar er ngii a one er a fifth grade student, ng diak bo ktel a skuul, ng di ta er a skuul er a klou el bab el daob. El sensei a kmal simple el uase ka bo mluchesii sel kot el somiu el ngalek er a bingel, ngak a mo luchesii sel rungel el cheldecheduch el kirel a chimo el klongoes. Klongoes er a bingel. Interesting. E ng di ng mera el sei kid, e. Me chelecha el ngalek er chelechang a te mle start el meluches, e chelecha kemam a remurt er a tekoi er a omenguiu. Le ng tia sel mera el diak el end, le a lsekum ng soad a rengeleked a bo le. Le sei, kemam a remurt er a diak el, a uchul me ak di mo mesaod er sel babier. E ikel ngar sel babier a diak a di el base er a tekoi er a omesuub, research, e. Evidence. Le lsekum a ikel mo oureor, kemam a mo oureor er tia el biding er a tekoi er a skuul, ng ikel dul uaseng, ngera ngklel. Ng kora mo interfere, ng diak el interfere. Ng ngar er ngii a se ngera ngklel tekoi el kim lilia el uaseng ng mo kora ke mesa el uaseng tia kid a liteterir. Ua toktang, e, ua hospital. Ko mes er tir el uaseng, okay, ngkang a klou el population a tirka a di mla mo tekoi. A le ka me kuk teterir tia kid el kar, a kuk tia kid el group. Oh, I see. Tirka el kuk tiu me a merkos a kuk teterir. Oh, el uaseng kede kuk mo ngar er tia. Oh, intervention, e. Tia el ministry er a ika ng mo merek el tela el rak, e ng kmal klou el ureor a bla lerellii el kirel a tekoi er a standard, aika el ulekai, me a curriculum, me a bek el bedengel. E le aki kuk mo mesa test result, e ng mo medengei el uasei, oi, a liteterir a rengeleked a omenguiu me a omeluches. Me chelecha tia el ki mo meruul er ngii a ikel dul uaseng intervention, e. A me dosisebii er a ikel rokui el subject. Me lmuut er a mad me a rengalek a mo meduch el menguiu. Kede meduch el menguiu a ochur. Oi. Oh, I see. Ngii el rokui. E kuk next year, me aika el mo, e kuk bo domes el uasei, okay, tia el loruul er ngii a ngar er ngii a rellii. Le ki medengei el uasei, e le interesting, le lsekum a rengalek a diak longuiu. E le ngar er ngii a betok el losuub a mla meruul. Te mo melai er a test, e a one er aika el tekoi el ngar er a test, a mesaod er a fresh milk. E uasei kau sel tutau mo ngar cereal, e ngera blechoel el obengkel tia el cereal? Fresh milk. A ngalek el dirkak a ta el onga fresh milk, a ua zero sel test. Le ng diak a tia el fresh milk, ngera? Ng diak a kuk ngar er a blil, ng diak longa cereal. Oh, sei kid, e. Me ng kakerous a delengchokl el dengar er ngii, most of the time a uchul me sel omes aika el cheldecheduch me aika el tekoi el mla mo merek, e blechoel el ungil beseriil a chad a ungil a tengera el ngelekir. E te expose er tir el mo er a betok el ngerang me a ngerang, mo lmuut er a kelir me ng ngobech. Me ngii a minister a kumdasu el uasei a uchul me te ungil a beserir, te milenguiu er se er a terir. A le kede mo check. Kede mo check. Ng uaisei. That's a kuk di dengul me er a Belau, kede mo check el uasei. Tirke el milenguiu er a lebuik, tirke a menguiu el mer kid er chelecha el taem. Se mal bleketakl. Ngak a sebechek el uasei, oi, a kumerang er tia el tekoi, e omdid er ngii. Lsekum kede mo identify a rechad er a Belau el ngar tia el beluu el uaisei kid, tirka a milenguiu. Me a rechad er a beluulechad el rokir el ngar er ngii a history er a President Kennedy. Uaisei. El uasei sel tutau me lorael el mo er a obis, e a ngar er a medal a tuang el te msa New York Times. E sel lebo er a teblem el oiuir el rokir el medengei el uasei ngera mle happen er chelecha el tutau er a beluu er a Merikel. E mlo president er a Merikel. Me a kumdasu tia el tekoi er a omenguiu a kora di mle soak el omtouch er ngii le ng a rechad er a Belau a uchul me ng somam a minister a lengar tiang. Ng kired el kauklatk el rokui le ng chad me a rengelekel, kid a chad me a rengelekel. E ngak a mle parents me ke medengei el uasei ak mle parents er a education er a Belau. Me ng sel ta er a kot el ungil tekoi, sel lsekum ng mo graduation. I see. E kid a rekorb er a tia el stage kid me a re guest speaker me a ngar er a omes er a re parents. Me sel lsekum a ngelekem a nguu a A, e ng sebechem el ngar tiang e dongiil a demal el ngar er a kmo ng keskelel sel crowd. I see. Le ng mle smile. I see. E sei a kumdasu e kede oureor el kirel a rebek el parents me ng ke mesaul er tia el babilngem e ngak a olengit er a rebek el chad el uasei tirke el ngar er a internet bo er a Facebook. Le ng sebechem el di kau el chuieuii, di kau el kuk mo understand er sel message er a minister. Me a lechub e mo er a newspaper. Le ngar er a newspaper. Ng di kumdasu a ngar er a Belau el rokui a di ngar er ngii er a Facebook mo. Sebeched el print er ngii e msa demam me ng menguiu er ngii me a lechub e ng delam. Di sei a ua el message er a education el mei. Ka me kuk te ngar er ngii a tekoi el klirengesii el mla er a re parents. Me chelecha kede mla mo merek er a remekekerei me kede mei er a remeklou. Ngera klekakerous er a Mindszenty, me a Palau High, me a Ibobang, me a Palau Mission Academy, me a Emmaus. Er a tekoi er a omesuub. Ngar er ngii a kora klaumedengei er kau el kirel aika kid. Do I have a choice? Sebechel kuk lak sebechek el afford er a Sabadong, ak di mo ngar er ngii el mei er a Palau High. A lsoak el ak kuk Katolik, ak mo ngar er ngii el mo er a chad er a Emmaus. Aika ng di osisiu el skuul. Ngar er ngii a chad er a dellem el make sure aika el dolekoi a equal el mo er a rokui el skuul er a beluu er a Belau. As a minister. Oi, e le ka me domuchel er a Palau High School, e. E merekong e bo er a ikel private school, telkib el medengelii tia el Palau High School, ng di ngak a alumni er a PMA. Uaisei. O, ng di sei kmal meketeketang. E le Palau High School, e le ng ngar er ngii sel sebekreng el uasei, aika el suobel el olsisechakl. Aika kede mekerang e mo medengei el uasei aika tirka el ngalek a bo lodengei aikang el bo er a ngodech el skuul e te ater. Bo er a PCC. A le di bo er a PCC. Bo er a PCC. 2007, e ngii a mlo er a WASC accreditation. Sel klou el ngar er a Merikel el mei el dirrek el melebodeb a skuul er a Guam, me a Hawaii, me a Merikel. Meruul el mo ater. O, me se, aika kid el, aike el omesuub er tiang, bo er a California, Hawaii, di osisiu. Palau High School a kilu er sei. Me chelechang a ng mo diak a question er ngak el kirel sei, e le ki medengei el uasei aikang a ngar er a standard er a beluulechad, e ngka el ngeleked even me a ltobed el mo er a Taiwan, e toker el uasei tiang ngar er ngii a kora international accrediting body el verify ka. O. Okay. Beot a ki mo saod el, o, me ngka di nguu a diploma el transcript er ngak el mei me ng lmuut er sel uasei WASC accredited. Okay, come in. E ng medengei el uasei a tekoi er a English, tekoi er a mad el ulesuub a equivalent er aika el ki mo ulesuub. E le sel debo er aika el private school, e. Sel debo er aika el private school, e ng every 3 years e ng ngar er ngii a charter el bylaw. Tiang a llach el kirel a Ministry of Education el bek el edei el rak, e ng kirel mo mes aike el five el area er a ngii di el private school. Tekoi er a administration, tekoi er a udoud, tekoi er a omesuub me a osisechakl, tekoi er a safety, conducive aika el classroom. Ungil a rengalek. O, kelel sal kmal mekeald, kelel sal kmal, e. And then e kede bo er a qualification er a sensei. Me ng sel kuk tengul mei a ministry, e E aki rate aika kid el skuul, e ng ngar er ngii aike el recommendations me a lechub el condition el mo er aike el skuul el uase kirir el kudmokl aikang. E lak e ng diak kim renew er a charter, e sel lak de renew er tir, e a skuul a mo problem. E ng possibility mo diak lolai a funding, or e te mengesimer. Ng di se dirkak a ta el olengeseu, dirkak a ta el happen, e te sel dedu el uase aika kid a kirir el meruul. Te oltirakl. O, le te, they mean well, e. Te uase, o, ng diak tia kired el mo kldmokl er ngii. So, sel debo er a olekael, ng ngar er ngii a uase, se ngar er ngii a standard er ngii, se ngar er ngii a standard er ngii. Kid a meringel e ng ua de compare a apple me a orange. O kmo ng ngar er ngii a two el public school, sei el high school. O, e kede kuk compare. Yes, oi. Se, it makes sense, e fair. Engdi kang a kakerous, e kakerous el klechelid. Me ng dirrek el meringel a compare aike el kakerous a klou er tir, engdi at the end of the day, ngike el omesubir a mad, aike el four. A omgraduate er a PMA, me omgraduate er a PHS, e ng osisiu a knowledge er ngii. Di osisiu, le ng osisiu el olekael a kimrurt er ngii. Uaisei. O. Me ng diak el sal merreder el uase ngera ungil me a. O, ng di er a, e ng betok a rechad el kmal metacherbesul e ng di ng Katolik, me ng kirel a ngelekel, osiik a rolel a ngelekel a, o, a mo er a skuul er a Mindszenty. O. Se believer er ngii. O, I see. O, se, oi. Tia, e mo le ng soak a mo el ua ngak el tilobed er sei. Me ng telkib el meringel a bo de make a comparison. A the only way el uase kede make a comparison a mo mes aike el test el di tir tang a melai. Di tir el high school a melai el rokui. Aike el test result er a rua sel beches el test a IOR, me a lechub e ng tia el TOEFL. A problem aike el ua TOEFL aike, diak a sebeched el mo medengei el result a di mo er a ngalek. A rechad er a blil, diak el merek el mo el compile aike. So, di ngar er ngii a test el nguu el test er a Belau el rokir el uase ng ua ngera a deruchellel tia el skuul er a Belau er chelecha el taem. Ng ngar er ngii. Ng ngar er ngii, e ng di se test el mo er tirke el rokui el four me a seven grade. Ng ua ta el ngar er ngii. Oi, a kumes er ngii, belkul a se ng ngar er ngii a olbedab el kuk every now and then e kede melebodeb er tia el ngalek er a Belau el uase te oltirakl er aika kid el. Oi, ng ngar er ngii el bek el edei el rak, 2015, ng bek el every 2 years. Oh, every three, 2012, 15, el 18 e kede melai. Kede melai. Ng di sel test a uchul me ng kora, sel di ngar er a literacy, ng di ngar er a omenguiu me a omeluches, me a. A Belau e senator, a kid a ngar er a 99, 95 percentile. Alii, tia Pacific el rokui el melai a test. I see. Ng mo dua se PILNA, Pacific Island Literacy and Numeracy Assessment. Di ikel rokui el 14 member country er a Pacific Island Forum, Samoa, Fiji, me a New Guinea. A Belau a kot el top er aika el rokui. Kid a ngar er a remurt er a 99, 98. Aki mlo mes e sel kot el ngar er eou er ngii, e mlo uase, okay. Sei kid a uchul me a rengeleked a mlo student journal, a me base er sei kid el. Tirke di ua siasing, ng ulemesangal el uase ka mo story, le sia story el base er tia el siasing. Siasing er a keik. E te luchesii. E te, a ngalek a uase, o, tia me bo kede er tang. E ka omob er ngii el uase, okay, ng ua ngar er a tia el omdasu er ngii. Kid a, ng diak de compare kid el mo er a tia el region le ng sebeched el lmuut el ngelakl el mo bedul a Guam el mo er a Oi. Hawaii me a Ngebard. Kede bai kid me a Hawaii. Ngak a kmal omdasu e kid me a Hawaii a kired el kede mla mo er sel level, a uchul kede mla mo er a reading. Aika el mla mo merek el 10 years, aki kot el mle mechesang. Aki mechesang el meruul a rua poster. Mo er sel level a kmo uaisei. Aki mechesang el omes a DVD. Aki mechesang el ngar er a group work. Job shadowing. Ng diak, aika ungil, le practical. Ng di sel debo er aika el ua elementary school, me a even me a high school, e kede meruul a poster er a Republic of Palau, merek, sel taem el ngak a kirel spend el mo ua lomeluches. We now know, uase we're wasting a little time. Every minute counts. Oi. Why not spend a little time el mo ua lomeluches, e aika el ua poster me a ngerang, aika sel mo medengei er a uriul, or kede Google. Okay. So, there's a shift, eh? There's a shift el mo er a tia el entire ministry, rokui el subject. Kirel a ngalek el di mo. Oi. Me ng why not? mo er a parents. Ua a parents a diak a temem el menguiu el mo er ngka el ngelekem, or e longuiu el mo orrenges e correct er ngii. Sei kmal meringel el tekoi. A kumdasu e ng kired el di omeklatk er tir a bek el sils. Ng ngar er ngii a kot el ngar er a bab el uleklatk el ngar er ngii, mla er ngii er a Belau er a bekord el 10 el rak er a mla me mong. El subedid el uasei a uel a sechelid. Me kid a milenga a lluut el uel. A rengeleked a diak el sebechir el mo touch er ngike el uel. Majority er a rengalek er chelechang a omnga uel me te kuk ngka el mo choitii er a daob. Yes. Me ng a kumdasu tia kid el mo ruul er ngii el mo er a simbung e me mengedecheduch er ngii. Kede di kauklatk e a parents a di merael el mo betik a rengrir a rengelekir. Le bo longuiu a ngelekem me mengal sokom. Once el bo lsebechel a ngeleked el menguiu e kid a mechas e meriar. El dengua a ngera el mei, ko se ka mei me chuitii a rengalek e mechederederir el mer ngak. And then a omesuub a ngar sei kid. Ak mereng a sulem er tia el temed e medechel a 10 el bung er kid. Me ka mei kbeskau tia me a lengar er ngii a kora holiday, e ka minister, e betok a rechad el oureor el mer kau. Me ka mei kbeskau tia el 10 el bung me ng nguu el ngar er ngii a klemechem el mo er tirka el rokui el chad er a education me a re parents er Belau. It's all. Oh. Sulang e, Senator, tia kid. Kom mla melengelakl er a sel obis er kid er a Ministry of Education, se klebesei. Kom mesa sebtuch el uasei, se kmal dimlak a omesodek er ngii, kmal di tirke el chad el oureor er sel obis a mlo mo kudmeklii e me a se tia kid a uldasu. Me ka sei, tia kora kmal ungil, e ak di make sure a kulkeked a rua light me a ngerang, make sure ng ngar er ngii, me a ngii di el dong. Se rirellii sei, kemam a omekedong er sei, North Star, turos. Le osengam er ngii a ikel rokui el skuul er Belau a kired el reach for the North Star. Kired, we have to go north. Sei kid a somam a ika kid el skuul a lebo el siseb er ngii. Ng di diak el sebeched el, diak sel di kemam el ng ngar er ngii a tendency er kid el kora di mo er tia el bo kunguu er kid e bo kora di ngar sei kid a se diak. So me a ngar er a komi. Sei mle mentality er a ngar er a mong. I see. Me a government, e. I see. Sei kid, aki melemolem el ousbech a ngeso. E ongeim el ureor a ng diak a skuul. E melemolem el diak a skuul el mo January 6. Diak kmeed el Sunday. Ngka el ngelekem a mo cherar a beches el rat er ngii. E ng di ta el Sunday el ongelek, me a mo kora sesei er a rengul. E kuk me a 6 a rekil me ng se mle rat er a 5 a rekil. Io. A mo osisechekl el menguiu er a sel sei kid ta el Sunday, ng lifetime er ngii. Ng diak bo kusaod a ikel tekoi el omenged el uasei, meskau a ngikel, ko kolii, di menguiu. Tia el omenguiu a ikel dul uasei ng enduring skill, e. Di osisechekl er chelechang, e ng stuck er a klengar forever. Me, you know, aika kid a ikel, to us a uchul me aki kmal osiik a ikel essential, e. El kmal meklou a ultutelel, el skill, el ngar er a kirel el medengelii. That's the message, el uasei. Me kuk bo dechelebangel a rengeleked. For once, e kuk mo, e kuk omililem a tebetab me a lechub e kuk ocheral a tela el tet. I see. Me a ngerang. Tia sel time, you know, tia kid sel the only time, e, Senator, a sel 1 year el chad er a skuul el rokui a mededaes. Diak a training, diak a meeting. It's a Christmas holiday. Oh, bai sel lulengul a skuul, e aki kot el mesa. Summertime ko mesa. Oh, tia kid sel time, me ng mera el di melemolem tia el longit el uasei, kau el milechellii ngka el ngalek. Me a lechub e kau el omekeroul ngka el ngalek. Ng ngar er ngii a temem el bla mo terkeklii. Ng diak domes er a rechad, e. Ng di ngerchelem. No, ngerchelem. Ngerchelem. Dirrek el kmo, e lak kung, e uasei, lak dodung, e uasei, o, ta mo kung. Oh, I see. Me ng kmal di ngar sei kid el longit el uasei, sel kuk take that 15 minutes er a bo bechiuaiu. Soad sel habit er ngike el ngalek. Sel bo el temel bechiuaiu, el dirrek el bo er ngii el osiik er kau. Ngar er kid me a ngar er kid el, ng kirem el oitii a kmo bechiuaiu. Or e ng kirir el ngitakl el kmo ngera bo el bad. Ng di lorael a rekil el mo klou, e bla bo lsart el sei kid el habit el osiik, or e ng ngar er ngii a, give that 30 minutes, e discipline er ngka el ngalek el uasei, me tia el di nguu el mei e ak kmal olengit er kau. E me a lechub e mo er a buk el otur a se tia el dengua. Kuk soal ngar er ngii, me mo er a buk. Longuiu er a, oh, e ng di ng kirem el check. Kau el parent, a se tia el ngar er a buk, mla, e ka mo kora di smodii a telkib. A lsekum ng sebechel smodii el eko er kau, Provided e ke kirem, dirrek el mla, me se ng diak el sebeched el mo uriul. You know, kuk diak el ngar er a ureor el. Kede kausisechakl. Oi, tia kid. Tia kid a program. Kede kausisechakl. Kausisechakl, e kaoklatk, se a ki kmal olengit, me sebechir a rechad me a redil me a di nguu sei kid el tela el bong er a dei. You know? A rekuk el ngar er a ikelesia e uase nguu sei el taem e ng kuk kora lokia a rubak me bo mdak el. A lsekum tirke a temir a reblil el mo dengchokl el omsoir a bek el kebesengei, at least ng ungil e mngar er a bes a space er a rengum er kemiu e mo ungil e di mlung, kmal di ungil tekoi. So, kede klou el tekoi. Kede kuk bo er a beluulechad e te locha kora omes er kid el uase, e kom di mesaod a tekoi er a omenguiu. Tia a rengalek a di merael el mei. Tia kora kerik, ng diak a rolel el stop a kindergarten me a first grade. E ngak a oumera er tia el tekoi el blil. Sel tuadol er sel tuangel. A rokui el tekoi a di. Mo bibak. O. Ng diak a, kuk diak di kal meduch el menguiu er a. Ng uaisei. Me sei e kemam a llach, rokui el chad, e, so. Ngak a kmal bleketakl a klaumerang er kemam er a ministry. E ngak a diak kuruul a ureor. Ng ngar er ngii a mera el betok el meruul a ureor el ngar er a obis el medengei el loruul, ak bai kora di oker. E a rokui el decisions el ki moruul a collective, e. Sel ki mrellii e ki mo merurt el kirel, e tia kid a bla ki bo mturk er ngii, el uase tia a choice er kid, me dolengit a rechad me a redil. Ng di dengar er a tekoi er a omenguiu, a blal tekoi er a Belau me ng kmal di ungil. Ng di mo ungil. No, ng di donguiu, bo lsaod, e tia kot el ungil beluulechad, tia el, you know, sel bo monguiu. Le ng sel bo lteruul a resechelirir el kuk kora di mo kau story, e kmo ke parent e orrenges er tir el cheldecheduch, e ke medengei el uase ng techa er tir a meklou a tekoi el ousbech, medengei a tekoi el osaod. E full of information. O, e. O, e le a ngar er a moto, a se a kmal telechoi me a ngerang. But ngkang a ngar er ngii a temel el bla invest el mo, e. I see. So, sei kid, e mo lmuut er kid. Kid a debo er a ua mechesang me a ngerang, e de cheldecheduch el betok el chad, e you can tell uase te ngerang a. Olab a information. E a betok el olab a information a blechoel di lmuk. Te ngerang a iol, a leme te di lmuk e kid a. Kede lmuut er a tulechoid, le tia el lorael el mo diak a tulechoid a delongelel. So, me di kuk mo er sei kid, e. Ng di se, Senator, e kmal betok a sebeched el cover information. Di ngak a soak sel tekoi el mo er ngii el uase ng dirkak bo docheroid er tirka el chedam me a redil. There was never a day. Oh, I see. O, bo docheroid er tir, le ng tebeches, tebeches el betok a new mothers el mera el mei el lousbech a ngeso. Le ng a hospital a kmal ungil kutmeklii a ngalek me a chedil. E ng di tia el tekoi er a bdelul a ngalek a kirel a responsibility er a chedam me a chedil el mo uase, okay, a le de rurt er sei kid me sei kid a message a ki oureng e olengit el kumtechei er kemam el rokui el ngar er a ministry el uase bo lungil Christmas a rebek el chad. Bo lekora sei a kuk budech er a delongelir me a delengcheklir. Bo lelechellakl, bo lekuk lomes el reflect er tia el mlo merek el rak. Lomes er tia el mera el mei el rak el uase, okay, ngera one el ski, I hope. Me big hope. At the end of the day, kmal, we can only hope. El di ko oureng, e el uase ulekum ng sebechel el mo one er a ikel meklou, one of those three priority er a chedam me a chedil, el uase by the end er a 2019, a ngelekek a meduch el menguiu e sebechel el smodii. E? Regardless a ngera el grade. E di mo menguiu. Oi. Kmal di sei kid e kmal mesaul er a techall. Ng uaisei, Minister, ak ngak a lately ak mla mo chad er a news. Me ng betok a tekoi el krutech. Me ak medengei el uase a government er kid a crank er a message er kau, number one el message. Le ng kid a medengei el uase te blechoel el ngar er ngii a PTA e kede mekiis el mo dechor e mo ketutk. A re parents a uase ke me a resensei a mekerang, me a resensei a uase kemam a diak ki merir tirkang. For the, ng di obengkel a klou el chad er a ka kol ta el message, message er a everybody. Ng dimlak a blame er a rechad, kede ulecholt er a ungil dousbech er ngii el rokui a ngelekem a mo mera el chad er a ta er a klebesei. A kumdasu e se That's the best Christmas message el mla er a Ministry of Education me a rechad er a Belau el rokui. A uchul me ng mle somam el ngoikau el mei, le ng sometimes e ng ngar er ngii a rua me klungam, me dirrek el diak el meduch el menguiu. Ak meluluuch, dirrek el ngar er ngii a rulengit er a rengelekel el mei el uasei me mchuiu aika el babier. Me sel bla msodii a kumdasu el uasei a Belau a ng kired el mo kldmokl el rokui el serve er a rengeleked e olsisechakl er tir er a klou a belkul el tekoi el bla lochotii a minister el mer kid. Read, read, read. Le lsekum a ngelekem a mo meduch el menguiu, e ke mla kudmeklii el kirel a ngar er a medad el klebesei. Merry Christmas el eko er kemiu, Merry Christmas e Minister. E kmal mesulang e sei a klemechel a Kausisechakl el mer kemiu a rechad er a Belau el rokui. Me a kuk chelecha el me el rak. E kede kuk mengiil er ngii el mo er a sel ulebengelel a rak e kuk mo kerir a Minister el mei, se kede kirel el ta. Uaisei. Sel de mei e kuk mo olto el uasei, okay, kede mla mo, uaisei. Diak mo. Sei a mle tokubets el program er a Kausisechakl er chelechang, e tiang a ki di meruul er ngii el oeak sei kid el mle message er a Minister, e ng kuk mla oderderii a tekoi er a skuul el mer kid a rechad er a Belau el rokui me ng aki oureng el uasei ulekum ng siliseb er a delengchekled aika el tekoi, le ngike el ngalek el ngar er a blai, at the end of the day ng ngeleked. Kom kmal mesulang el rokui, e sei a mo ulebengelel tia el program er kid.